Hei hi All India Radio aizolani chanchin thar achiar tu civil ruata Food Civil Supplies and Consumer Affairs Minister Pukelal Rinlianan bu file nitin mamo dang chiale bu klinglo omani chuan thunei tu te hena thlen thin turin mi pui acha state then omalei min le tuilian te awangin sarkar chuan state chunga petrol pek chua akhua khir ri Vointlai Khan Tripura Chief Minister thar Manik Saha Kabineta Minister thar som pakhat laklu anni Prime Minister Narendra Modi chuan India le Nepal in thian thatna chuan khovel boina chin fel na athok don ani ati Food Civil Supplies and Consumer Affairs Minister Pukelal Rinlianan bu file nitin mamo dang chiale bu klinglo omani chuan huna phunlung oilova thunei tu te hena thlen thin turin mi pui acha Voina Colosive District Consumers Union Kutsu General Meeting Government Colosive College New Hall abuat sai aman puina he thu hi soya Pukelal Rinliana chuan mi puiten consumer anni anga andigna chanvo an hai chua thildiklo andongam ani chuan tulova sumsen thinte ahum theya in saknana cement iron rod balule rora leithin ta chu athain ate na le bugna te atlingei turani atia mipam hamle man in hai vu thin sumdong le dor kai te laga film khur atula sum tam tak sen na mani digna chonvo hum him turin huai sen po apoimo ani ati Supply Minister chon erong bolna gas an hiang nar chauzel chu lom omati thua soya hemiata na thok tu rang rang te in pekna lom thu asoi erong bolna gas ngei hlau luata gas bur tak kol treu thin chu kang mei chua thula a hlau omin bom kol treu angani atia mani man khop gas kol mai ahima midang te tan gas lak tur an kian ti na ani atibok Kutsu General Meeting a hian zona le chana hun man ania hemi zo hian ro rel na an nei zo Colosive District MJA kai hruaina in kumsang ni somni pali chunga ruai tu thar tur an thlang ngal bok ani Zo Reunification Organization zo ro buat sai zo Unity Rally Voin Khan lunglea ne ania mun thum puk pui venglai le thaizola raltlan camp a hun man ani Thaizo refugee camp a hun buat saya HPC Vice Chairman Pulom Amato Chong MLA chuan zofa te hi India le foreign ram hrang hranga thendarin omma se an thinlung chungrila ramrikham aum velawa harsana an tona renga in shetonin unaw ni na an vongnung rengani atia COVID-19 hrileng chungchanga te tuiliana te in tuam hlom teltelin tuna po Myanmar sipai ro rel na rong takawangin in puipan tu te chu an in thlung reng turani lo ati heng harsana te hi pathian rem ruata ngain unaw ni na ti chiang le zual tura pathian na thopo ani mai theni atibok Mizoram political party rang te malak na hian zofa te in sui khom le na lamna sajokin hoi theise in deu in soi chiat nuiza in siam te bansana Mizoram pon zofa te in pum khat na lama na sajokin hoi sela ma ni nam puan zar nuaya om khoma khovel hriat thama zofa te in pho chua anga hlel om tak zetani ati Herali hi Leitlang Lightning Bullet Club 10 abula tanga atop thlengin an troi om ani Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department chuan state chunga petrol akhua khirlea Assam le Meghalaya chunga mun then khata tuilian le leiminin relkong le national highway te ati chiata wangin state chunga POL abikin petrol choklu akhai lak theidona hriat ania petrol khaila ka wanga sarkar le mi puiten harsana lian jok tok lova petrol mamo tu ten rual khai zoka an chan theinan khuwa khirna siam ani ti supply director Piramdin liani chuan asoyani Supply Department ruam manang chuan petrol pek chuana hmuna two wheeler scooty tan voi khata liter thum pek chua thei ania two wheeler tho motorcycle a liter nga LMV a liter som pek thei ani tundin hmuna diesel chu khuwa khir alani lo ani Vaireng tele ache vel National Highway number 306 kongpui siam thar ruwa surna satawanga tun hnaya chia chungchanga malak dan tur soi hovin Colosive DC pujon LT sanga pisa meeting ko ani Vaireng te khotlangin NHIDCL kongsiam National Highway 306 no chimluang le Vaireng te inkar chu ruwa surawanga kongchia thomthat wat tul a anthriat thu tar langin SDOC Vaireng te kai hruainan huaya endik ngal tura relania endik na tel tur hian PWD Highway Division NHIDCL Joint VC Joint OMA Vaireng te ruat anni meeting a hian additional DC
pulom oma vaireng te SDOC pungeng thian lala National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited ho tu tele vaireng te Joint Village Council huai tu te an tel ani Mizoram Board of School Education chuan naktuk chundar som pani khian pol som exam result ati chuak dona result hi MBSE office saltlanga le MBSE website www.mbse.edu.in te en thein a omang Longtlai Borsap Dr. Andrew H. Vanlal dikachuan Longtlai Districta tlomngai pol Koshan le mipui Sarkar Department rang le chanchin bumi ten an tho puina awangin lom thu asoi Longtlai Borsap atanga Food Civil Supplies and Consumer Affairs Director Nachel Turason Dr. Andrew H. Vanlal dikachu Voin Khan MJA Longtlai District chuan an patron ani na angin thana hun Borsap chena ina an buat saya he huna hian Dr. Andrew H. Vanlal dikachuan Longtlai District mipuite thinlung taka angai na thusoin du sakna ahlana Longtlai awam chungin district maso na tura tho na konga te hun har sama chonna te kongtin renga an thlop na adong na sa hleti asoini MJA Longtlai District huai tu ta chuan hripui le Myanmar boina awang le chang awanga ramin hun thim ama chonlain Dr. Andrew H. Vanlal dika kai hruaina hnuaya ram mipuiten bai vai le harsa taka hun harsa ma chonchang nei ma sela Borsa Beren District mangai na thinlung puwa thei top achuana chuan ra tha achuati an soi ani chanchin thar hi All India Radio aizola tanga puan ani Vointlai Khan Tripura Chief Minister thar Manik Saha cabinet chuan Minister thar som pakhat rin omna thu tiam tirin alalut Minister thar te hi Tripura Governor Satyadi Narayan Arya chuan Raj Bhavan alaluta Minister thar som pakhat jinga pakua chu BJP annia adang pani chu IPF mi anni Minister Thartelak Luna hian Chief Minister Louis Biblap Kumar de Pabaka Central Party huai tu tele mi poimo dangte antel ani Prime Minister Narendra Modi chuan tunlai khovel boruak in sik soikara India le Nepal in thian thana chu mihring te in kara hlok na thlen tu turani ati Voin Buddha Purnima lomna Nepal Lumbinia Prime Minister chuan India le Nepal in thian thana chuan tunlai khovel boina chin felkonga Buddha zirtirna zulzuin na athok donani atia Prime Minister chuan Nebala Lumbini Museum chu India le Nepal thoduna chin chiana ani ati Zan Indaria tatanga naktuk jingdar nga thleng Sri Lanka pon chua khap ani thu President Media Division chuan an soi chhun lama ka chuan rampum huapa pon chua khap an kalpui mek chu Buddhist sakho betu te kut vesak mingin li lailok ania hemi ma hian sarkar chuan ni chung holiday apuanga hemi chung hian curfew po hli ania curfew chun zom le hun tur ero chu puan lok ani lo thung ani Sri Lanka hian muanna dualung oilo na lantirna tharum tho zui ania mi pakwai numna anchana heiwang hian mei ni ko tangkhan curfew puan ani chanchin thar puan ti top main chanchin tlang pui Food Civil Supplies and Consumer Affairs Minister Pukelal Rinlianan bu faile ni tin mamo dang chiale buk tlinglo awmani chuan thunei tu ten hena thlen thin turin mi puite acha state chen omale min le tuilian te awangin sarkar chuan state chunga petrol pek chua akhua khir ri Vointlai Khan Tripura Chief Minister thar Manik Saha cabineta Minister thar som pakhat lak lu anni Prime Minister Narendra Modi chuan India le Nepal in thian thana chuan khovel boina chin fel na athok don ani ati chuti jong chu chanchin thar kan puan thei chuani